Ada nonton. Pengayah bakti. Sesepan, penasan, penabuh, sahalus. Harus wénten jujur ring sanggar budaya. Sanggar wénten mangsa sengayahan ring sanggar. Sanggar Agung, durus kawitin pengayah bakti ring luhur ring Sanggar Agung. Durung, durung, nih. Wadang ayah dulu, nih. Ayah dulu, pelan-pelan, pelan. Dia durung, ya. Apa sih? Kalau kau tahu dikit. Makin keluar dia pun durung, ya. Lalu suara sampun dirangkul panca pagenda dulu. Tidak, ya. Alam jagat mangkin tentang itu. Bisa lima kawin. Ngokedoh masih kiting nang lanang-lanang. Ané istri-istri enggak, Lantur, ring Titi Mamah mangkin. Ring Titi Mamah. Kéwala dan kenaki. Ayo dong yadnya mamargi. Wénten ngayah ka duur. Istri-istri ngayah ka duur nih. Saya ngayah ka duur nih. Oh, oke. Artinya istri-istri wénten ngayah ka duur. Oh, karena mamargi. Udah nang lingsir muput, gitu. Biasa, biasa. Bayangnya beda kan normal, gitu. Bingung, pada pesan orang tadi ini. Hijau ya banyak, tidak ada hijau ini, gitu, ya. Tidak, karena ya ini, yang banyak. Kemajuan zaman ngranang. Ngranang kecil. Tadi mangkin ngranang. Tekad bulat bersatu. Istri-istri kaum wanita munggil di kayuné. Lanang-lanang banyak masih munggil kayuné. Truna-truni para yowana yowani masih nunggil kayuné. Uring sajeroning nyindir, oh, jagat, ajak jagat. Mangkin lantur ring panggungan jaga sisi. Awit cukup, cukup, cukup. Mangkin ring panggungan jaga sisi. Besik tadi lanang bengong aja, cek. Terus ring tanggungan jaba sisi. Yo, raris ida dané ngatur aéng yadnya. Yo wali kadi mangkin. Ring sajeroning napi kabaos Tumpek Parika, Tumpek Parika mungkin, nggih. Halo? Tumpek Parika mungkin. Nggih. Tekan. Kemudian si Tumpek Parika. Eh, Allah. Ning sri-sri sing nawang kedua keadaan Tumpek Parika saksana. Aduh, dah penyuluh agama ni kalau kita. Istri-istri menjadi hari itu, dia minta waktu kita. Ini yang jalan tadi. Ini kurang kami. Apa ada kurang kami? Allah. Jangan salah. Murah wangi nek yen madan canang murah wangi. Bu ngaran bumi, rah ngaran apa? Wangi miket. Cara yang jauh gedé, cara jani di Lantur sané mangkin ring bakta sané munggah-munggah ring palinggih sami. Sané munggah ring palinggih sami. Loh, jangan sebut sami murah wangi. Ratu jangan urusan masalah pengertian, jangan masalah kecil hati. Yang penting, aé malu bisa. Mungkin yang mau dahulukan mereka kurang kami menjadi biasa. Ya. Tuh, yang penting kedua kaki. Orang wariga lah, gitu. Kemudian ada satu wariga, kita nak ngerasa. Dini, nah, ada 10 di wariga. Nanti, sing nanti dini, tempat. Apa yang mangkin, no, gitu, dewasa, artinya. Dewasa ayu. Halo, ayu. Sané mangkin lantur ring bakta paningkupan. Terus? Halo, gitu, nak ngerasa. Aduh, ke jero perkara dewasa nang nganten. Bulan Mei jelek dewasa, gitu, sasih aja stop, nih. Bulan Juni luung sasih. Aduh, masih ala ning dewasa, nih. Si pemlepot calon dewasa. Ini di mari to, aduh, dengan mikir. Adi mangkin ring banjar, adi. Ngaturang karya agung. Ngenteg linggih pamrudosanané. Nah, yang tiap terus ngaturang karya ngenteg linggih, gitu. Lantur sané mangkin ring bakta pangenteg linggihan. Linggih, gitu. Lihat liu lembes oleh karwa. Liu anggota banjar kok ning karwa. Apa buin lamun nang balé banjar, linggih menék, mangkin ya, kan? Ambil perlu makarya gedé. Omong ni ané bener masuk gedé, ya, nyoy. Swadaya. Kan swadaya, ya, nyoy, deh. Ada kan yang proposal? Ya, ada. Mangkin numun ampun mungkin. Enggak, gua semobil yang paling yang proposal. Swadaya, kan bener-bener orang. Diri sendiri. Marilah kita akan ikhlas kita. Oh, mungkin sida ini ada istilah agama itu siwa sidanta. Gedé kesidan, jani yang meluwung. Lantur ring Panca Ria. Karya gedé. Udah sekali, bukan ini. Linggih Ida Betara lewat sebuah periangan. Padmasana oké, teman-teman. Dan betul Ida sepelinggih ini lama, dan ijang sepelinggih ini anyar. Tak kenal saja, bang saja saja linggih Ida Betara, Padmasana, oké. Linggih genah tongos. Pansing marma kayuné muka memripun. Boy Ida malinggih dini pansing ada tanda tanya. Wénten mangkin ring pajejeg bumi. Kedudusan. Pajejeg bumi. Jai. Baik, pun yang mulai. Gondrong jadi boleh, ya. Ya, ada apa-apa, ada peningkatan. Ada perusahaan, ya. Ada perusahaan yang yakin. Lantur sané mangkin ring batu bebangkit, bebangkit sami. Baru. Rasa milih yadnya gitu deh. Nah, kemudian manusia perlu mayadnya. Sing dadi sing ngatur yadnya gitu kan. Dadi, apa kalau dadi? Omongné, bongo di dalamné, jangan makejang, ada saudara nagih, saya yadnya. Tidak ada. Rasa lah yang ada. Rasa bakti, rasa sida, mantul di tangan sari, tepung awal gitu. Bukan ada mantul yadnya. Manusia lian mutang. Dia mutang manusia. Pencipta dunia beserta isinya itulah manusia mutang. Ada kami jani dasar perkara makejang ukur tekeh. Ican dong karo jani waliang ke sendia. Bapa bentukné upakara. Kanang sebet sari sinuwun. Lantur ring sesayut pangudaran sami. Kayun redaya ring kawastan. Itu nitén jani nama kejang sebab pada ngerti pada sadar. Ini raosan jani mungkin pembinaan penyuluh agama pemargi kebanyakan. Sing ada nak belok di bumi jani. Nak tuang liu. Ada ini ngerti, jiwa tu kita. Tuang liu sing karuan ngerti. Kaya kok kene tiang yakin, mesikian di kayun nanang istri, jerit tua kelih tua banyak. Awit Ida ngatur yadnya gedé Fatimah. Nih, anggén titiang bahagia, anggén titiang demen amat terus. Bin besik né Déwa Ratu pemimpin pemargin agama. Bro, ya kadi akan Ida. Oniring titiang raris mriki. Lantur mangkin ring pepet sarat Madurga Déwi. Pepet sarat Sabda Madurga Déwi. Padahal yang kadi ring Banjar Tegal Jaya. Ngatur pelinggih, ngatur ngaji di Pragah pelinggih pelaspas. Apa krana pelinggih di Pragah perlu pelaspas? Oleh makejang pelinggih madasar bentuk bangkén. Bangkén paras ada bangkén bata, jep-jep pakai tukang pidan ke sungai. Jadi yang berangkat dia bakuh pelinggih mawil misi urip. Simbol bentuk paras pamor gedé kira-kira. Itu simbolnya. Karya gedé, tembok yang mesti taksah berluung padu temboknya. Apa arti taksah? Simbolis kerakyatan, simbolis persatuan. Ini dua bulan kita apa taksah? Ini simbol persatuan. Ah, mangkin lantur ring tebasan Guru Piduka Benda Piduka. Sapisanan nanging ring tebasan kirang langkung. Baru sapisanan nih. Macaru sampun. Saru kambing. Bersih ganya langsung. Itu aja jangnya. Ada aduk, ada benang, manuk, daging satu. Makin waktu tetap acara. Nah, hal ini penting ngatasan, nang dia mana jebos pasti wénten sembahyang bersama. Yang harus sembahyang bersama. Ida krama ageng Banjar Tegal Jaya, rauh ring puri, ring jero, ring griya, ring jeroan, ring perumahan. Berbagai macam pikiran. Dini tongos sing titiang kayun belang. Sini pang pada puritan, awin metu sembahyang bersama. Utama Mandala, Madya dan Nista Mandala. Nista Mandala di jaba boleh berpikir ané lén-lén ingatnya tadi. Awalnya masuk ke tengah kan. Mangkin segahané petunang sami, pada tabuh ring sor malih pisan. Yen ngaran suara, ané kéngkén, dadi raos itu ané kéngkén, sing taktik. Ada candi kurung, pemikir lu ke pusat, ke Mandala. Titiang ngeliling kayu nama serino, mekereng, itu mekejak. Awalnya mungkin di tenis, kok dia kali-kali itu paksa kan. Nanti kadang-kadang orang ini bebas ya. Melalui ada yadnya, perikatan persemeton akan terjalin kembali. Ini makanya tua saling cair. Ye, main tepuk main itu gitu. Ini letak kebahagiaannya. Baju mas sebab kira di jalan. Berbuat di palman, menggeruduk, mendadak, gitu, gitu. Wah, ada musuh, ada. Dalam kantong. Terus mesti menjangkau. Man juga di pasir. Wén menggambar, céntak, kain, ulas, lima, kain. Wah, jadi di telepon, ya. Jam 12 gitu. Ndak apa-apa. Mungkin paling mau dakwa, bagi dakwa, lima kali kapat kan ndak berkasih. Oh, dibagi rata kan, kan. Mungkin kalau video call apa biasanya. Ini Malaysia. Namanya kita itu sudah ada TikTok, ya. Apa dia mana TikTok sekarang, bodoh, orang kan. Bicara masih kalah, masih pocong, yang main setir. Kantun semangat niki. Hah? Ampun ngajiang. Konén. Ya, Déwa Ratu ampurang pisan titiang. Kadung titiang ngelangen, wong orta. Dong durung ngajiang niki. Hah? Ané durung angkat tangan. Ya, sekali niki bang bener, bener. Ye, sekali itu nama yadnya harus bekedé. Durung ngajiang niki sepahayo. Hah? Ada sampun ya, dong, yang lima enam. Ada Lydia. Pasti konén orang ampun, pasti. Oh iya, betul, jujur. Alih nak jujur ke wah. Ojo. Ibu, sangsi kesalahan. Jujur. Ngajiang sampun jujur, kesalahan jujur.